Somo-Wura Nana gba zuɣu ka yi ku yuli ma Lamanshɛɣu Somo-Wura, Somonima galisiya, mani dini ma Lamanshɛɣu ka n diri li. Chief Garba ka ŋmari video ŋɔ ata, o ŋmara o nyɛla buɣalana ka n gba nyɛ buɣalana. Ti yi ŋɔ mini Chief Garba sokam mi ti tum tum shɛli. O bi puhiri jiŋli n gba bi puhiri jiŋli. Ka mini o nyɛ beef. Sola maa sa gbaagi o mi Sadar Junction ni m bu o ka o sa bali ma ka je o. O ni beni n zaŋ mini n boys zuɣu ŋmɛri taba ka boori ba bad mind shɛli bɛ yɛn ti ma problem ka o ti ma lala bad mind maa ka start record li ka girl maa record li ti mini girl maa sa beni. Ka o ti gɛli ma Henry Cedis, ka yɛli gɛli ma ni o mi ti o Sada Junction ka ti chani nimaani n-zaya m-pu o mi o mini o sapashini ni bɔi niriba ayi shɛba ka bɛ ni ka o sa balim a ni chani Sada Junction bɛn yɛla mobile money shɛli ku be nimaani ŋun yɛla yɛm ma ni maa di nyɛ shɛm ka o sa balim ma ka sa che o zuŋɔ yi wum ma ka o sa ŋma video yi wum o sa boli ma gari 100 times yɛlila a yɛtɔɣa maa zuɣu m bia che ka so ku chibi gari ba. N ku bɔri o baŋ ya o ni yɛli mini o bi zabiri maa mini o zabiri zuŋɔ mini o zabiri biɛhi ni ku nyɛ o shɛli polo din pa o guma mi shɛgɛm maa ni m-bo chief gariba liɣiri ka o fuuri ya ka ti baŋ liɣiri maa ni be so sani jarim ka o wuhiri ya ka ti baŋ jarim maa ni be so sani ka pa yino n-dɔɣi bia yɛriga. Din nyɛ shije tali bee a bi nyɛ wumsibu, sokam bi nyɛ wumsibu. Din nyɛ daŋ ka a bɔri ni a wuhiri a ni a gari ninsal daŋ, a ni baŋ so daŋ ni nyɛ shɛba. N gba mala daŋ, zaba pio n-nyɛ ma ka a nyɛ ŋ-o. Zaba pio n-nyɛ ma. So mini o ku tooi mali controversial ka a zaŋ daŋ ni a varisima bee binshɛɣu bee solo. Din nyɛ solo, ti di nyɛ solo. N jɛmla niŋgura ka bɛ zooi ma, di pala ya ka m mala. So m bia chɛ ka so bu a, mi a ni yɛn bu a physically. A yi yɛli ni a mali boys shɛli, a boys maa ni bi sa ka bɛ mini boys kpa taba. Lala ka yɛn niŋ a. N ku bɔri ni video maa ŋun kam ni nyɛli n ka explanation. Ti yɛn bula taba whether ka di chani nayili bee ka di chani police station. Chief Garba yɛltɔɣa ka n ku ŋmaari maa. O bɔra ka o kana ti tim sandaani. O ni bi tim sandaani yɛn bu o mi. Ŋun kam ni nya video ŋɔ o kpaŋ maa ka ti pa Chief Garba. N bi yɛn ŋma video shɛli. N video zaa laɣisi m-bɔŋɔ whether ka o bu ma bee ka n bu o. So Chief Garba ŋun kam ni nya video ŋɔ o kpaŋ maa ka di pa Chief Garba. O ni beni nti ŋmari ʒiri social media maa niriba niŋ smart garo. Niriba niŋ smart garo. A niŋla a bua tuma n-diri a, n gba niŋla m bua tuma n-dira. Di che ka n ni kpema hali one day ka a class nya ma ni mali solo shɛli n-diri ba ka mali Dagban shɛli n-sɔŋ ba. A ku ka sɔŋsi ti so ŋun daa nya ku yila yɛla Chief Garba daa ti ma one cedi ka be ni fuuri niriba liɣiri. So mini a video last n bɔŋɔ a ni bi tim sandaani ka social media ka sokam baŋ ya n tim sandaani niŋ a na bɔzɔ yɛn bu a mi a bɔri ni a wuhiri ma daŋ ya ka sokam daŋ yina a ni baŋ ni daŋ ni nyɛ shɛba a bɔri ni a yɛli ni a mala nechimba ka a baŋ nechimba ni nyɛ shɛba yi ŋɔ di video shɛli ni ku maa mini a video last n bala a yɛli n ŋma video ka yi sandaani n kɔɔli ma tim sandaani niŋ ma na later kana kana sola maa ni sa kana ma sa yɛn bu a mi kaman bia dɔɣiri ma ka sa bali ma A mini a sapashinnim maa zaa ka zuŋɔ ka chɛ ti ŋma video ka bi yɛli niriba yɛm maa ni. So last video ka ku warning ka ku zaŋ ti a maa, a ni nya ni nyɛ so a ni baŋ a nana a gba zuɣu maa, maa ni ku zabira zabiri dama lu hali ti pahi Tamale. Di nyɛla mini a yɛtɔɣa Dagbaŋ so nuu ka di ni, Afa so nuu ka di ni. Mini a bɛ ti boli bua tuma ka tumda ka gba tum bua tuma ti ni kpa taba. So video maa n ku yɛn zaŋ li mi end kpe ka salo maa diri di daanfaani.